Акыр шықәсқәа раԥхьа еиҳараӡак ақалақьқәа рҿы ҩнаҭацыԥхьаӡа аҭелқәа рымазарц азы агәаран иқәгылан асиа рҽанырҵон, иалырхуаз аҭел аномер аԥара хыршәаауан. Аҭел змаз аԥшәма изыхәарҭа дуун, иахьиҭахыз дасны игәы иҵхоз ажәабжь еиликаауан. Иахьатәи аҿатә аамҭазы аҩнтәи аҭелқәа рхархәара акырӡа ирмаҷит ицәырҵыз амобилтә еимадара. Аха егьа ус иҟазаргьы, Аҟәа ақалақь агәы аҳабла ҿыц Алашарбага аҳабла иааидкыланы, абонентцәа рхыԥхьаӡара 10 000-ҩык инарзынаԥшуа инаӡоит. Алашарбага аҳаблаҿы аҭелцәыҳәақәа аԥхасҭа ахьрымоу иахҟьаны, 400-ҩык абонентцәа рмаҵура ыҟазарц ахьахәҭоу 140-ҩык роуп аҭел иасыртә алшара змоу. Егьырҭ иаанхаз абар шықәсык еиҳаны рҭел аусура алагара иазыԥшуп. Уаанӡа ари араион абонентцәа рмаҵура акоммерциатә еиҿкаара Интеграл иатәын, уажәазы анаплакы Аԥсны еимадара иаадырҵеит. Мчыбжьык аԥхьа адгьыл иҵоу акоммуникациатә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара хацдыркит. Ҳазҿу аус иалҵуеит, аамҭа ҳҭахуп, абри ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа ҳахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ зтәы аҭелқәа змаз рҿы аус уа иҟаҳҵо. Аҟәа аҩнуҵаҟа акабель адгьыл аҵаҟа абас аканалқәа ирҭаҵаны иаҳшьҭо, ицоит. Ҳус ҳаҿуп, издыруа специалистцәа ҳамоуп. Анџьныр иажәақәа рыла, Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа акоммуникациатә цәаҳәақәа еимаздо аҵеиџьқәа рхыԥхьаӡара 500 рҟынӡа инаӡоит. Дара аԥхасҭа рымоуп, ҭыԥ-ҭыԥла аӡы ахьырҭоугьы ыҟоуп. Ҳканалқәа ҳа ишаҳҭаху иҟаӡам, абра аӡы рацәоуп, аӡы аҵоуп абри ҳканалқәа. Абри аибашьра ахаан аахижьҭеи иныҟәоз аканалқәа иԥнаҽҽит, итәеит аканалқәа, акрырхыҵуа, 60 шықәса аҿынӡа иахыҵуеит абарҭ ҳканалқәа. Убра асбестовый атрубақәа иҭоу, аԥсламӡ рҭоуп, убырҭ ацемент еиԥш иҟалеит шьҭа, арыцқьарақәа цәгьоуп, иџьабаауп. Атроллеибус ацәаҳәақәа нымҩаргоз, астолбқәа надырсуаз, ихыржуаз ҳканалқәа ирықәшәеит. Џьарак, ҩыџьарак, хыџьарак абри ихыржыз иԥнаҽҽит. Ателефонтә станциа аусзуҩцәа Аҟәатәи афымцаҳа аусбарҭа аспециалистцәа рыцдырхыраауеит. Анџьныр ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа Алашарбага аҳабла абонентцәа рҭелқәа аусура ишалаго агәра ҳиргеит. Аҟәа ақалақь агәаны инхо абонентцәа рхыԥхьаӡара 5444-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аҳабла ҿыц 3447-ҩык, Алашарбага аҳаблаҿы акәзар, иаарласны 400-ҩык инарзынаԥшуа абонентцәа рҭелқәа раҿакра рылшоит. Абраҟа иазгәаҭатәуп аномер ҿыцқәа заурц зҭаху зегьы хәыда-ԥсада ишырзықәдыргыло атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.